mayam pumnam putaram nok saring asigi mayam gidamukta purukliba wari asigi mamingna Lukhrabi Shamu Loibi. Thaina mamangayda khungang amada lairaba matay manaw anikak leirami. Makoy anina lawu singu tawduna pata kumduna nga phaduna singdagi singyanduna nongmagi sara tanaba honarami. Makoy ani ado macha amata puklamde. Lawu singu ba loiraga lairaba nupa ado marup mapang kharaga loinana singda thabak suba salami. Asum makoy na lakpada ahing oirakladuna uzaw amagi makhada ahing yareklasi haiduna makoyna sana thaknaba purukpa poyomsing ado hangdoktuna thongthaktuna sare. Loiraba matungda ukhada hipam sebduna mahay pothanakre. Nakal amaromdana Shamu laba amaga amom amaga tanja asida masinjak thiba asum lakpada u masin atumba amana Shamu amom adugi makongda yuduna Shamu amom ado satpa ngamdre. Labana amonggi makongda yuriba masin atumba usiat ado manaton aduna lawthoknaba phanakan honay adubu lawthokpa ngamnamde. Shamuna akonbada lawsing laktuna usiat ado lawthokpinaba taibang mi thirakpada ukhada tumliba thabak suba mayamdugi manak yauragle. Tanja aduda tumdana may tiktuna lairamba kharana Shamu lakpadu ubada pakatuna koiraw lauraga magi mathwai hingnaba senarami. Lairaba nupa adudi sienba nangdaduna Shamuna manatona kotlaga mananganda thangattuna pukre. Sien khraba thabak suba miyoising aduna mayum yauraga lairaba nupa adugi mayumda sattuna magi nupida pawasi tami. Pawasi tabada nupi adudi wanthakre. Lairaba nupa adu Shamuna hatkre haina lawnaduna pangongna mi saraga sibagi haunabi pangtokadaba wa khanakre. Asomdana umanglomda Shamu labana lairaba nupa ado mananganda haptuna purukpana amomna lairiba mafam adu yorukpada ningthina thangdabire. Nupa adudi siba tare khaladuna mathwai wana leirami. Adubu Shamu labana amomduna lengdana manaton ani ado kosinatuna kanna phabadu ubada nupa adu lawsing lagle. Aibu Shamuna phaduna puruklibase hatke tawba nate. Shamu amomgi makhongda machin atumba usiat amana yuduna leire. Masi satokpinaba purakpani haiba ase Shamu amomgi thangalliba makhong ado ubada khangle. Nupa aduna tapna sangsillaga Shamu amomgi makhongda yuduna leiriba machin atumba usiat ato lawthokpire. Usiat ato satokpiraba matungda Shamu labana khurumjaraga nupa aduda asumna hairei. He saraktagi layoibo nangumba lawsing leiba nasa amata pinabiyu. Masigi matungda Shamu labana lairaba nupa ado mayum tana thinbirakre. Sikhe khaluba nupana amuk halakpada mayamna harawnaki. Khara leiraga lairaba nupa ado leikidre. Mana sikraba matungda Shamu laba amomna masa ama phangladuna pugak chawraklabada nupa adugi nupi Lukhrabi da pibirami. Madudagi nupi ado Lukhrabi Shamu Loibi haina phawki. Afaba thabakki mahaidi afaba phal adum phangi. Nupa aduna Shamu amonggi mateng panglubadagi magi nupi na mutpa naidraba mingchat Shamu Loibi haiba ado phangki.